Ang oro kisa sai khna rwsibano, Nomona pic nana bagwi chwng aro thangna nangya le. So, khe friends, norok nugwi tongkhna social media o tabuk kaisa chini One North East Astobolo je program bubagra bai ringjak, ah jaga thang phuru chini bai Susmi Polo Debbarma hinwi kaisa Facebook o bono masa borok hate ya jolijakma hai comment khaikha photo rok no omnai gitini bagwi chini thango rok hinwi. Hinkhe a comment no nugwi chini bai sawi khwnarkha bo kono photo nomnani bagwi chini thangya bwkha baino bubagra no hamjagwi thango hinwi samani hari chwng tabuk bini khuktwi khwnanya len. Khulumkha jotono, puilano ani kunu chaya tongkha hwnkhe ano maaf khai ridi. Tini thansa One North East ni program o thangma jaga o chini tamo chaya tongkha norokno kisa sakha di do. Tamo bai khe khoroksa borok tamo hinwi comment khaikha. Norok le aro dophani bagwi thangya na, pic nana, nomna pic nana bagwi se thango hinwi sao do. Nomna pic nana bagwi se thango hinwi sao do. Hinkhe omo hai social media o samung khai tongwi ati comment rok to ignore ma khainai no do. But ang omo hinkhe wngjak sukya haini bagwi swnamwi ma sakha. Naidi do, thangmani to bubagrano hamjagwi plus Tiprasa rokno hamjagwi chwng jotono Tiprasa chwng thansa hinwi no thangmani do, logi rina hinwi no bwkha bai no thango, pura kiriya khai bwkha bai no thango, thwikhe baksa thwinai, thangkhe baksa thangnai hinwi pura bwkha bai ko bwkha o yakri sai tongo do. Hingkai thangmani to hamjagwi no thango do, joto Tiprasa rokno hamjagwi thango plus bubagrano hamjagwi thango. Jokhon te Astobal chini nok bai gana se hinkhe ba logi ri mansak. Cherokni exam tongo, Holy Cross rokni final wng tongo. Ang to khoroksa tuition tutor, ang tuition phwrwngo. Ani video nai tongnai regular jotono sai mano. Hingkhe to phani se ang ayangni phaikhe no tuition rwma thangkha do, thangkha do, hamjagwi thangkha. Hinkhe nomna pic nana bagwi himani ang belai no chajak sukliya, tamni bagwi hinkhe do ang oro kisa sai khna rwsibano. Nomna pic nana bagwi chwng aro thangna nangya le. Baksa khe rihinwi no pic nai mano. Hwnkhe chwng sikli rok kaisa photo bujakma jaga phano a comment sok paikha hwnkhe ang kunu wngjak glak khamu do. Do sikli rok thansa nukma ba jotono rignai risa kanjak ba swpano sakhna hinwi phano ang methebwi tongkhamu. Phiya a jaga joto madam song mangsi. Joto madam song. Sana thangkha chini minister ni borok mang da ma'am song mangsi. Amo se atike sao, a jaga bo kunu video bo kunu hamya se kwrwi. Bubagrani speech kisa tongo, hwnkhe Dara Manik singer je rwchapmani gan. Amo simi si, aro bahai khe atike comment khaikhe na ba. Thangya khe bo thangya o, khoroksa content creator wngwi tongwi, nangniya kok khe salai mano, video khai mano, omo hai phuru khe thangwi maya thansa kwrwi hinkamo. Ta thangkhe bo tesa kok sanani. Mane norok kun saya khe wngjaya na, nogo tongwi haino mobile nai nai simi comment khaima bai wngya bwle. Chwng jeswk manjak chwng logi rio do. Thang norok bo phai maya chwng bujio, joto borok phai manani ang bo possible ya. Hai phano at least adi khe ta sadi ta. Jodi kunu kisu samung hamya khai tong hwnkhe ta sadi. Oro kunu hamya se kwrwi, video bo kunu hamya se kwrwi, hwnkhe bahai khe adi khe sana muchung ba. Joto ta adi khe saya khoroksa no, a khoroksa no belai bwkha nangkha, phiya adi khe hamya ta uansuk di. Nomna pic nana bagwi a jaga thang nangya. Tei nomna pic sab bai nanani aro joto madam song mangsi. Hwnkhe aswk no ani kok nakar kok jaga no chaya tongkha jotono no maaf sano. Hai phano bwkha dukhu nangya, tamo khe Tiprasa ba thansa hinwi tongo, daksa jora tei bubagra no bo hamjago, Tiprasa no bo hamjago, aswk no sana muchungo. Khulumkha jotono, puilano ani kunu chaya tongkha hwnkhe ano maaf khai ridi. Tini thansa One North East ni program o thangma jaga o chini tamo chaya tongkha norokno kisa sakha di do. Tamo bai khe khoroksa borok tamo hinwi comment khaikha. Norok le aro dophani bagwi thangya na, pic nana, nomna pic nana bagwi se thango hinwi sao do. Nomna pic nana bagwi se thango hinwi sao do. Hinkhe omo hai social media o samung khai tongwi ati comment rok to ignore ma khainai no do. But ang omo hinkhe wngjak sukya haini bagwi swnamwi ma sakha. Naidi do, thangmani to bubagrano hamjagwi plus Tiprasa rokno hamjagwi chwng jotono Tiprasa chwng thansa hinwi no thangmani do. Logi rina hinwi no bwkha bai no thango. Pura kiriya khai bwkha bai no thango. Thwikhe baksa thwinai, thangkhe baksa thangnai hinwi. Pura bwkha bai ko bwkha o yakri sai tongo do. Hingkai thangmani to hamjagwi no thango do. Joto Tiprasa rokno hamjagwi thango plus bubagrano hamjagwi thango. Jokhon te Astobal chini nok bai gana se hinkhe ba logi ri mansak. Cherokni exam tongo, Holy Cross rokni final wng tongo. Ang to khoroksa tuition tutor, ang tuition phwrwngo. Ani video nai tongnai regular jotono sai mano. Hingkhe to phani se ang ayangni phaikhe no tuition rwma thangkha do, thangkha do, hamjagwi thangkha. Hinkhe nomna pic nana bagwi himani ang belai no chajak sukliya, tamni bagwi hinkhe do ang oro kisa sai khna rwsibano. Nomna pic nana bagwi chwng aro thangna nangya le. Baksa khe rihinwi no pic nai mano. Hinkhe chwng sikli rok kaisa photo bujakma jaga phano a comment sok paikha hinkhe ang kunu wngjak glak khamu do. Do sikli rok thansa nukma ba jotono rignai risa kanjak ba swpano sakhna hinwi phano ang methebwi tongkhamu. Phiya a jaga joto madam song mangsi. Joto madam song. Sana thangkha chini minister ni borok mang da, ma'am song mang se. Amo se atike sao, a jaga bo kunu video bo kunu hamya se kwrwi. Bubagra ni speech kisa tongo, hwnkhe Dara Manik singer je rwchapmani gan. Amo simi si, aro bahai khe atike comment khai khe na ba. Thangya khe bo thangya o, khoroksa content creator wngwi tongwi, nangniya kok khe salai mano, video khai mano, omo hai phuru khe thangwi maya thansa kwrwi hinkamo. Tak thang khe bo tesa kok sanani. Mane norok kun saya khe wngjaya na, nogo tongwi haino mobile nai nai simi comment khaima bai wngya bwle. Chwng jeswk manjak chwng logi rio do. Thang norok bo phai maya chwng bujio, joto borok phai manani amo possible ya. Hai phano at least adi khe ta sadi ta. Jodi kunu kisu samung hamya khai tong hwnkhe ta sadi. Oro kunu hamya se kwrwi, video bo kunu hamya se kwrwi, hwnkhe bahai khe adi khe sana muchung ba. Joto ta adi khe saya khoroksa no, a khoroksa no belai bwkha nangkha, phiya adi khe hamya ta uansuk di. Nomna pic nana bagwi a jaga thang nangya. Tei nomna pic sab bai nanani aro joto madam song mang si. Hwnkhe aswk no ani kok nakar kok jaga no chaya tongkha joto no no map sano. Hai phano bwkha dukhu nangya, tamo khe Tiprasa ba thansa hwnwi tongo, daksa jora di bubagra no bo hamjago, Tiprasa no bo hamjago, aswk no sana muchungo. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok manai di. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok manai di. Rangchak ha o chini Tripura.